komane jong se nang phan break up bulute nang alang phan katini jia phan aprang sialam ke nang alang number delete no Facebook account menta nang alang phan remove de no athe ke halake aprang damelo alang nang phan nang tini atlo lasinon nang alang phan matha pen dore nang nelu athe ke alang nang ri nang lote kangsi dam juilo nang kailom pen lasi nang hala so di malo dore ke alisa belo oh ne nang pupe nang alang phan tini de non lapen nang tomakang hon paver de non buge binon padu nang lata bonta halake isi mesena memories pule mathara nang ningar lole chiberti veno but no you have to move on nang jong se alang Facebook alang WhatsApp lapen alang de pilang bom blote nang kai kita move on होने लो मैं जे नहीं कहा move on करने का मतलब तुम फिर से किसी से प्यार करो move on means nang phan है alang nang utikang pen dam juilo hala swalam ba nang cimat havik nang je hala swalam accept sinang aprang dam nang bu nang life along putot nang a chance bitu nang bu atike nang dung nang raita munin do ulang komat sinang phan nang kang hon ma lapen komat along si nang important ke do ma hala phale nang a chance bitu komane jong se nang phan important nang pitek the mate nang chini ne pulote hala so join pen ke nang nang me thanga phan important chipa vier de because you deserve happiness in your life nasi nang aprang dam nang pu ning karong pen de no apen anu ke prega phanta aning karong le pino athe ke nang ning karong alo unit pigan nang aning karong je